tsov lawm, tus no tsov dawb lawm. Tsov dawb, nce puag saud lawm tus no. Loj tiag. Không đi gần con nha. Tsov dawb. Tom no tsov daj tsov txaij lawm. Coj nej tuaj mus ncig saib vaj tsiaj ua si na, zoo tshaj plaws na tus no. Tus no yog peb Hmoob hais tias ntxhw dej xwb. Los rov tiav tiav cov no. Rau npaum no los nws yog tswv lawm ces nws yeej muaj me nyuam tau na cov no, rau txog qhov no. Kheej lam, pub npaum cas noj npaum ntawd cov no. Dej liam npaum no nkag kiag hauv cov ploj ntais. Này, xuống. Đi. Đi xem con voi không? Tus no ntshe cov puas yuav los thiab yog. Cov peb tuaj tus daj daj. Pob kws ua. Liab cuam quaj ntshoo nrooj xwb na. Cuam mas quaj lom zem, tuaj tsaus ntuj no quaj ntshoo nrooj xwb. Coj nej saib ntxhw na, ntxhw mas loj tiag tiag. Loj tiag tiag ntxhw os. Loj tshaj plaws li, peb tus mas loj tiag. Kuv npog tus no, koj tus no. Koj tus ne? Koj tus yog tus twg? Kuv tus yog. Tus loj na. Sib sib txeeb no ces lawv muab khi tib si na, lawv muab khi tes khi taw tib si na. Nyob tau kho siab tshaj plaws. Cov neeg raug txim ua luam loj loj ces mus nyob hauv nkuaj ces lawv muab khi zoo li no na. Koj npog, nws niam noj laib lub taub tod. Laib. Noj nyuab diam thiab yom. Cuam na, cov no quaj ntsoog nrooj xwb tsaus ntuj no. Yog tsis zoo siab tiag, txawj tshaj plaws. Nees na, cov no nees. Koj nej saib nees na, cov no yog nej pom pom hauv TV hais tias nees txaij nees nraug ces yog cov no na. Nej pom hauv fij xwb zaum no pom kiag rog tiag tiag. Rog tshaj plaws. Mas pus con ngựa ăn này. Đấy, thấy chưa? No yog mos lwj na. Tsis muaj kub cov tsis sib haum. Mos lwj thiab yaj thiab nees thiab tshis nyob ua ke na. Coj nej mus saib lawv cov na. Coj nej saib ib yam dhau ib yam na. Cov no na, mos lwj taub hau ntev. Peb Hmoob ces tsis paub ces hais tias mos lwj taub hau ntev xwb tab sis tej zaum nyaj yog thiab lauj. Koj hwb kaub kaum. Peb mus tsis kam. Ib tug txiv ib tug npaum na, loj siab, loj siab kiag tam no no zaub. Tseem rho pab zas na, yuav cog cov tshiab. No yog cov mos lwj txawv teb chaws na. Mos lwj txawv teb chaws. Muaj ntsis txaij muaj noog ub no coob tshaj plaws. Cov no na yog hlwb na, yog hlwb. Cov no ces yog hlwb na cov no. Ces koj nqa me nyuam. Cov no yog hlwb na, zoo nkauj tshaj plaws na. Lawv muab iav thaiv lawm pom tsis tshua khav li, tab sis pom khav kawg thiab mas. Ces zaum xwb, pom kiag. Cov no ces Hmoob pom ces Hmoob tua tas li lawm. Tej no na, lawv kauv xwb na, tej tsiaj no lawv kauv, lawv kauv, kauv zoo tiag tiag, tej tus lau qaib lawv kauv zoo nkauj tshaj plaws na. Ntawm no tsis yog Vaj Paj na, ntawm no yog tuaj saib tsiaj hav zoov na, lawv yug na. No yog chaw ncig saib, chaw ncig ua si saib tsiaj xwb na, no tsis yog Vaj Paj na. Không đi. Hnub no coj kuv ob niam tub tuaj mus saib vaj tsiaj na, tag lawm peb yuav mus noj peb caug na, peb tseem tuaj lawm na. No yog ib co os tab sis cov os no xyov peb Hmoob ntshe tsis muaj npe, peb tsis paub yog os dab tsi na. Ib tug tsaug yog tus peb tias tus os dej na, tus dawb dawb saum no na, tus dawb dawb ntawm no yog ib tug os dej. Os, lawv yuav teb chaws twg los na, cov os no. Cov taub hau liab liab no Nyab Laj teb tsis muaj, lawv yuav los xwb na. Ho los rau cov tom no na. Tus saum no yog ib tug aus vag na. Aus vag ces zoo li no na. Aus vag na. Nws tus tuam ncauj ntshe yog hnyav heev tab sis nws lub cev tej zaum nyaj pus tau na. Tus no yog ib tug dav. Ib tug dav na. Coj nej los saib rau sab tom no na. Zoo nkaus li tus nyob rau sab nrad tag lawm. Tus no na, tus no kuj yog ib tug noog toov dev, ib tug aus vag thiab na, tus no nyob ze ze tus no xwb. Tus no, tab sis lawv ua daim no ntim lawm cia tsis pom. No na, no mas xwb ntsia ze na no. Yog li tshaj plaws tab sis lawv ua iav thaiv. Tus pab saum no na, ces tus noog roov dev na tus saum no. Tus saum no yog noog roov dev na. Tus ncauj kuj loj loj ib yam hauv vaj tab sis mas cov saud yog noog roov dev no na. Cov noog no na, noog no loj tshaj plaws na, tus noog no. Yog qaib dab tsi wb tsis paub. Sab tom no kuj muaj ib tug loj loj, tus no peb tuaj tuaj tsis pom na, tus no npaj no tseem pom yuav los txog. Tus saum no na, tus pab saum no yog ib tug, peb hais tias yog aub lag no na. Pab saum no yog ib tug aub lag. Tus no xyov nws yog nws noog dab tsi, kaus ncauj mas ntev tsis ntev xyov ntshe yuav cas noj nyuaj. Pem no, xeb no diam no. Qaib ntxhw na, cov no loj tshaj plaws na, cov qaib ntxhw no loj tiag tiag. Nqaij, tus no yog tus dawb nqaij, ho tus tom no yog tus xiav nqaij na. Ntsia na, nws xiav nqaij, tus xiav nqaij yog tus pob tw dub dub tom no na, ho tus dawb nqaij yog tus no na. Leej twg muaj txog 30 lab ces tuaj yuav ib tug ntau na. Coob kiag na. Ntsia zoo nkaus li nws yuav khiav nyuaj tshaj plaws mas lawv tseem hais tias yuav khiav ceev tshaj plaws li thiab no thiab, tsis tau pom khiav kiag tab sis pom pom khiav kiag hauv TV xwb na. Coj nej mus saib kav saum na. Kav saum pw pawg lug xwb na, pw pawg lug xwb na cov no. Teb chaws no mas lawv xov zoo zoo tom no na. Cov no tseem yog cov me na, cov loj yog cov nyob rau sab tom no na. Loj kawg kiag cov no. Pw pawg lug cuag tuag xwb na cov no. Ntsia lub, koj nkag kiag mus hauv tsho kiag. Cov no cov me, tus phab tim no mas loj tiag tiag, tus phab tim loj tshaj plaws na tus tim no. Loj tshaj plaws na. Lawv yug no lawv yug cov dej ntshiab huv huv xwb, lawv tsis yug li lawm qhov yug mus pom lim liam dej nro nro na, cuag ntxhuab na. Lawv yug tau cov zoo ntshiab xwb. Ces nyob hauv yus yeej pom, no yus yeej pom na. Cov ntses hauv no ces cov lawv tso rau ib pliag ces tshaib thaum twg noj xwb na, tsis yog lawv tso ua si na. Cov ntses no yog ntses qau na cov no. Kuv coj nej saib noog na. No yog ib tug yaj yuam yom, cov no yaj yuam na, yaj yuam ntsuab, yaj yuam dawb na, sib tiag. Tus no ces keeb cuab kub kub mas tsis los lawm, yaj yuam dawb na tus no. Cov no lawv yeej tso. Tsis ya li na cov no, seej tshaj plaws. Tej thaum tso tej thaum tsis tso. Tej hnub neeg coob ces lawv tsis tso, neeg tsawg ces lawv tso. Seej kiag kiag na, lawv muab tso tawm. Kuv coj nej mus saib rau sab tim no, noog coob tiag tiag na sab tim no. Saib tsis txawj tag tej noog. Ua noog tsis muaj tas na teb chaws no. Lawv yug nas tib si os. Lauj kaub na, leej nkaub na cov no. Lauj kaub thiab leej nkaub thiab coob thiab sab pwb thiab lom sab na cov no. Paub, lom sab yog cov taub hau dawb dawb, cov yam taub hau dawb dawb. Cov daj daj qem qem muag no yog coob na. Leej nkaub quaj na. Leej nkaub yog cov ntsuab ntsuab na. Cov leej nkaub cov me. Sab fwb na. Ob tug zaum ntawm no yog lauj kaub, cov ntsuab ntsuab saud yog leej nkaub, cov dub dub zaum puag tod yog sab fwb na. Zoo nkauj tshaj plaws. Cov no ces ntshe kho siab tias ib sim neej na, sim neej no. Nas nws tuaj nws qhov twg tuaj, ntaum mus no tiag. Ze lawv yeej yug rau hauv noj quav noog thiab cas. Saib no na, saib rau thaj tsam no. Saib cov leej nkaub loj na, saib cov no. Ho huam na. No yog ho huam. Tus no yog ib tug lau ho huam na. Ob tug pem no tsis tau paub puas yog nraj tsis yog na, ob tug pem no. Kuv ntsia mas zoo nraj tab sis cas ho me me na. Ob tug no mas taub hau thiab tw tw mas yog tus nraj tab sis ho me heev. Tus no mas ho huam na, 100 puas xees na. Tus no los kuj yog ib tug lau ho huam thiab. No yog leej nkaub, cov leej nkaub no lawv yuav txawv teb chaws los na. Coob tshaj plaws na. Lawv txhob ua iav no mas haj yam pom khav haj yam zoo na. Leej nkaub mas zoo pawg lug na. Cov noog no tsis xuas ko taw noj, nws tsis xuas nws sab ko taw noj, nws noj laib cas lauj. Nws thom, cas thom laib nws sab ko taw. Noj dab tsi ces txus kaus sawv nqe los ces sab ko taw ho khawm ces cev rau hauv no. Noj nyuaj npaum ntxhw noj. Coob tshaj plaws cov noog no, lawv yuav los yug xwb coob kawg kiag na. Quaj toog zeb ib sim neej cov no. Lawv yuav puag sab qab teb teb chaws Amelikas no cov noog. Quaj toog zeb ib sim neej, quaj mas nyoog nroog nroog. Tus tau muab koj ncaws na, koj tsis kam tham koj. Cov noog no noog dab tsi na, thaij rau nej saib xwb, kuv kuj tsis paub tias nws yog nws noog dab tsi na, cov tsiaj na. Tus twg kuv paub ces kuv qhia rau nej, kuv tsis paub ces kuv qhia tsis deb rau nej na. Cov no qaib qus na, cov no. Cov zoo los cov no kuv kuj tsis paub yog tus noog tus qaib dab tsi tab sis cov pem no qaib qus na. Qaib qus na. Tseem tseem qaib qus 100 feem pua na, nej ntsia na, lub taub hau thiab nej ntsia, nej yeej paub yog qaib qus. Qaib qus tag lug lug na. Tus lau pem lau qaib cuab nyeg na. Tus no na, nws yog ib tug yaj yuam lawm na, tsis yog ho huam, tsis yog nrhee, tus no nrhee yom. Tus no ib tug lau nrhee na, tus no. Cov no tsis nthuav mus cov tod thiab. Cov no ib tug ob tug lau nrhee loj tshaj plaws na. Ob tug no nthuav ntshe zoo nkauj heev yom. Ob tug no ces quaj ces ntsoo nrooj xwb lauj. Xav pom ces tam sim no ces thiaj pom no xwb, kuv xav tias nyob rau teb chaws yus nyob ces xyov puas muaj. Hav zoov loj los tsis hnov quaj li xyov puas muaj na cov no. Thaum cov laus muab tua tas cov laus lawv tsis hlub tej tsiaj ces pom ces tua pom ces tua thiab ces tag na. Tam sim no ces lawv qhia ces pom no ces yog tias cov no xwb. Kuv coj nej mus saib rau cov tom no na, cov nrheem dawb zoo nkauj tshaj plaws na. Tib kaub kav na. Li twg twg los. Xiam tshaj plaws thiab yom. No kuj yog nrheem thiab na. Cov tau me dua. Loj tshaj plaws na, ho muab cov dawb thiab cov no kaw ua ke na. No yog muaj ob tug poj, ob tug lau na, ib tug lau dawb na. Ob tug no yog ob tug poj na. Cov pas ntej tau qe thiab no. Kuv coj me nyuam mus nuv ntses ua si na. Coj mus nuv ntses ua si. Neb mus tom neb mus rau tod, kuv thaij ob tug no kuv los. Coj nej mus saib nquab, cov no yog nquab av na cov no. Ntsia na, cov no yog nquab av na cov no. No yog nquab av, lawv yug nquab av coob tshaj plaws cov no. Cov no mas tseem tseem nquab av tiag tiag na cov no. Yug coob tiag tiag, yog ua npoj ntws. Lawv muab cov iav no thaiv pom tsis tshua zoo heev. Saud ces ho tshiab dhau ces yeej ncav tsis txog na.